The Kuki Media, tuni hiche video hin vekit ho jouse nabonun chibai. Tulai, igamsung u nasatah in boina thimpi athah beh beh hin hung jing jingin, hitoh lhon chun tukal a hi Kangpokpi District home sung langa hin inam u Kuki chate nasatah in boina in alhun khum jing toh lhonin, sei ngam lou lou, ja ngam lou lou, thu tamtah ijauvin, i pastor ho ithapi un, keu hipon, muntina hi gal hi ngai kikai mo jong tamtah umin. Hitoh lhon chun, jan hi nikho WhatsApp ma jan lha pat a hung viral mama isopi pau Mangjalen Haokip, ama toh aloi mi khat hi Dimapur a kona hi inlam jona ahung hunna hi Karong muna khu Tangkhul thingnoi ho, NSCN-IM hon ana mat tan a, hitia chu thil tamtah hi ahin tu hun a, nachang sal a thil ahin kikah hi, jan hi nisim 15 nilhah khojin a chu a in mun hung lhung ahi ti hi social media in amu toh lhonin, tunin phat chomcha ama thilto toh kisamkai in houlimpina in nei diu ahin, lunggil tah a ana veche dingin tepna iga kinei uvin. Ajeh chu tulai i dinmun i condition u hi ahoi mong mong, ahoi mong mong tapon, hiche a hi tu chunga isopi pau Mangjalen in thil atona a kona hi ipi ipi ham, eiho a kona kilamhilna thei thil tamtah jong ingailhah diu tahsan hitoh lhonin, lunggil tah a ana ngai a ana veche dingin tepna iga kinei uvin. Sopipa, point langa hung lut jeng hite, kadoh nom atam thim in na. Dimapur a kona nahung tou lhon a hi nang toh naloipa hi kitin, naloipa min hi ipi ham, hoilai ho ham? Chule nang khu hi hoilai ham, themkhat in sei masa o. Kei hi, kakhomin tin, kakhomin tah tah hi Jiphalbung ahin na. Kaumna vang hi Motbung Luikhu veng hi. Tua current address a hi Motbung Luikhu veng kaum ahin. Okay. Kaloipa hi hile, amin Lalgoulen Lupo ahin. Ama hi, Lalgoulen Lupo hi Pangmol ho mama hi. Kei umna toh Pangmol chu kinai tai. Tua na umna Motbung Luikhu veng toh Pangmol chu kinai na. Okay, okay. Hutile, kho khat tabang bang nahi hun ding tina ahin. Ahile nangni nahung tou lhon a hi, ipi gari a nahung hun a, Karong muna chu iti dan a nana mat tan thei ham, pung ijat don a hi, chulai muna chu nana mat tan ham, themkhat na thusim hon nan sei thei dia. Keini hi hile, Dimapur a dinga hi bike toh la hi kache un ahin na. Bike toh a hi kache un ahi. Okay. Bike toh a kache un hi, jingkah langa kache un ahi, thu le la ima boi um nai. Winger a pung 7 a kakipat doh un ahin. Keini hi, thu le la hung boi tai kiti ni, Dimapur kalhun jou un ahi thu le la boi hi. Eihin kiseipi ahi. Nahung kile hun masanga thu le la boi nahet ta. Kahet un a, ahivang a hi, khatvei hi, hu khat chang a hi, ban a um in, akihong kit tai, kiti hi, bang. Cha hi. Aban hung kihon thah kit phat chu, hiche chan chu kahin del un ahi. Line kahin kilah un a, winger, eimi ho, winger li hi kahin jui un ahi. Nangni chu gari neo a nahung hun na? Ale, winger li kahin jui un e nati chu, winger tol ho chu eimi ham, ipi mi mi ham? Eimi ho kajui un kati chu kahin del tho un ahi na. Keini Medziphema ka um un a hi winger ho chu ja um ahitai. Cha chu kilometer 15 kakikah um na. Gari neo kina jo jo kidel pha nante ta hi chance kahin pan un, amaho toh chu kilhon thei theina dinga chu. Amaho toh kilhon thei theina dinga chu chance kahin pan un ahin. Ahile Lamka a hi go hung ju kit ta, go ju phat na chu dap kithoh jou kit talou. Go chu kalha hon e kati hon le, hiche kah chu phat ana kigei sang ta amaho. Traffic kah a del phat ding kinepna chu traffic jong ana khal ta amaho hin. Keinin Kohima kahin khal un ahi, amaho chun Maram ana phah u ta. Amaho nan del phah talou na? Kan del phah hon talou. Ahile nangnin Karong nan phah lhon a hi, nahung kile hun a hi, gari neo chu nan choh hun a, nahung kile hun ham? Gari neo chu kan choh hun a kahung kile hun. Ipi gari ham? FZ 25 model hybrid. Hiche gari thah la chu nache hun a nahung kile hun ahin, kipah tah a hung chu nahi hun ding ahin, in lam jon nahi hun toh. Ahile Karong mun nan phah lhon a hi, pung ijat don hitam? Karong mun kahin phah lhon a hi pung, apung chat vang chu exact vang chu kasei thei pon na, around 5:20 ho ahi. 5:20, around 5:30 ho, 5 to 6 kikah chu hi jeng e. Exact chat vang chu kahe thei poi. Ahile hiche 5 Pung 5 vala chu Karong nan pha lhon tina hin. Hichi masanga chu chilanga Kangpokpi lang thilsoh ho hin na ja lhon tam ipi tiam? Chi masanga chu keini hin Maram kahin pha hon hai pung 5 chu chi masang langa chu Maram kahin pha hon hai kahin kilah tu kin na hichi winger tol ho chu. Hoilai na pha tau vang ti kahin kidoh hon in. Eina nga hon in ti jila chu um thei lou phat na chu hoilai na pha hon tam ti kalval chu kidong thei lou hin na. Amaho chun bandal ahi jiuva chun. Amaho koma chu hoilai na pha tam tai kahin doh hon le Hengbung ka pha tauve tiuvin na. Amaho chun cha chu Senapati, Karong Senapati kiti Milong, Milong kho jouse chu akhel u ahi tai. Hicha chu kadoh, amaho koma chu thuboi le boi um am lampi kah chu ta kadoh hon le hin. Thuboi le boi keiho chia chu imacha um poi ti pi hon in na. Hiche jeh a chu ama le, hiche jeh a chu khovah ipi pi le, khovah sung sung hin Senapati khaldoh de tai, kahung pai, kahung lhai pai jing hon pai jong chu. Okay, okay, okay. Kichi se le. Na masang uva chi ho chu line na la jing u hin, boina um am ti chu na doh jing u le, amaho boi lou hela, Hengbung ana lhun phat na chu, khovah toh ahile, imacha boi ponte tia chu nangni jong chu, ngampi la nahung lhai hun hi ding dan ahi tan na. Ahile hiche Karong a nana man ho chu itobanga kivon a itobang mi hiu ham, thingnoi manchah puma um hiu ham, ahilou le molbong kichoi a duty na po ham ipi ti hiu ham? Amaho chu thingnoi ipi ding ho vang chu kagingcha hon kahethem hon na. Amaho vang chun manchah ipi jong chu apatna chu ahung kham uva chu lamlen a chu mi li chu hung kijot doh jing u lamlai a chu. Hung kijot doh jing uva lamlai a chu eitin jing u. Kinunghei dila kinunghei man hita lou. Akham phat uva chu kamu kham ne na. Cha vang chu manchah ipi ajao. Manchah imacha jao lou chilai a chu na. Ahile nangni na mat phat don a hi midang alamlha le ho, gari checking ipi ho bol uvam, Kuki ti ho, achom a ho bol uvam? Alamlha le ho chu, a gari dang chu akham hih uvin na. Akihetpi ho chu hiding hi ni, Milong ho mama chu, Milong chon khompi ho chu hiding hi, akham hih uvin adang ho chu. Keini i kham kham na chu tai, keini bou chu i boipi ho tai, keini bou chu. Ei ang bol pan nei tai. I card ho ipi ho check u ham, ipi mi nahi uvem ti ho nadoh masat u ham? Apatna pen a chu na, gari lekha, ipi mi nahi u ham ti jong chu eidong u na, hoilai kona nahung u ham eiti u hin. Keini hin Milong ho ahi tah phat na chu kihin sona ding ta hi, jo la nalai kong kilep u na, Arunachal langa kona hung kai u ne ta hi. Hita chu jo kahin che u na, kahung kilep u na hin na. Ahile, gari lekha hi kasah uvin ati kit uvin. Gari kasu kapi u na ahile. A gari document abon a kikimsel RC ipi ho um soh kei chu amaho chun. Black gari nahin tol u ne ti pan tauvin. Le, helmet hin kilah doh u ne ti kit u le. Helmet hin kilah doh na chun, eiho nam mi ho chu, ahin, kahin un ding chu ahin heta cha chun. Phone unlock bol un in ati uvin, phone unlock kabol kit leu hin contact hun ho, min kisave ho, mipi ho chu eimi min nana hi phat a chu kilep ji um tapon na. Cha chun, Kuki nei u ne, eihin ti pan tauvin, eihin em bol pan tauvin, cha chu kona chu. Oh. Amasa hi nangni hi thuboi laboi thu anop lou chu nahet hon toh ahile. Amaho gam ahi toh chun, kihinsona dinga chu nahung kilep hun le hin. Na phone hun ho ahin check uva pat a chu Kuki nahi ti ahin het phat uva chu nachung lhon a chu bol genthei na, natoh apat na dan ahi ta chu na. Apet pet na chu navoh pai jeng u ham, ipi nalo uvam, napui mang pai u ham, ipi ham? Apet pet na chu hotel sunga hi eipui lut uva na, eiho, Nepali ho hotel khat na hi eipui lut uva, chu a kona chu sum a en pei jeng u ham, man direct a. Nangni koma chu sum athum u? Sum ei demand pei un. Ijat athum u ham, ijat demand u ham? Apat pat na hi sum hi 5000 hin thum uvin na. Ale keini jong hin kihinsona ding ahi pou le kati hon in, ka riding charge hun chu 5000 hin, chu chu abon in nahon kilah tauvin ta hi kasei hon le. Hichu chu chance lah na mun ahin nei kit uvin, 50000 hin sei kit uvin. 50000? Ahile chu chu ipi nati tauvam? 50000 a kona chu amaho chun, amaho koma chu kahung tao kit uvin na, tao thei chan chun kahung tao uvin. Ahi, hichu chu mi vaicham a kihin chu chu apet pet na lah na ding kihe ponte, ka um ponte ta hin ka tao uvin le. Ahile ati kit uvin cha kona chun eikai to uvin na. Hotel a kona chun, asa jam a community hall a chun eikai, community hall a veranda chun eitousah kit uvin. Karong community hall na. Ala chiva abana chu la ipi ti ta. Chun eithum sah uvin cha chu, sang 30 neipi hona, neipi uva le, sang 30 tuta neikap lut pi uva le, keiho mama in sympathy chan kahung thah ding ahi ve ti uvin na. Okay. Cha chun, Ala chiva chu ipi, cha chun, chiva chu sang 30 chu nape uva ipi ti am le? Sang 30 chu, eikinepsah, chiva chu, ei jong chu, gal khut a kium tah jeh a chu, sochatna ding hi popo le katin, ka inkote kom hin sang 23 in na. Kei kang a sang 10 in dan chu, chu sang 30 chu kathot pi ve amaho kang a chun. Okay, okay, okay. Ala sang 30 nathot chai uva jong chu nahin lhah toh dih lou ham, ipi ti dan ham? Sang 30 kithot chai chai a chu amaho hin gari langa hung thah tah sea chu amaho chun asa community hall sah a kona chu thingthang a eikai tou got ahi tai. Gamla langa. Nani ni lhon a chu na? Kani ni lhon a chu. Pung ijat don hitam chu gamla langa nakai tou uva chu? Hiche a chu pung 7 ho, pung 6 makhai ho, pung 7 ho, pung hitam te. Bu ho nanehsah lou u ham ipi ti am? Oh, bu ho chu imacha hoi nang bu ho chu um thei poi. Ei chu ti ki ang bol jing ei tai, Kuki hi ki ana pana chu pe to. Athu to, ei ki to, ei chu ti ki ang bol jing ei tai. Lampi a nana mat uva Kuki nahi ahet uva pat a chu khut lhana pat u hita na. Ala gamla napui masang chan uva chu ichan gei a nachung lhon a khut lhana nei tauvam? Ka jousei non ho jeh a jong chun thum vei li vei chu eiveng hon in na. Eiveng hon in ale, sum kathum hon a, sum kamu gei, sum kamu lal hon ngau ho kaga sei ji phat na chun. Thingkong keh ho po chun na. Thingkong keh ho po chun kilah doh jiuvin, eijep gu lap lap jiuvin, akisen toh. Eijep gu toh kitho jiuvin. Threaten nabol u ta chu na. Okay, ale, chuva chu, gamla napui uva chu, amaho mi ijat hi uvam? Mi li mama chu hin lai ve mo jong cha cha. Ale, khosunga chu namat uva, community hall mai lah a nakoi uva chu, khosunga haosa upa ho, khomi ho namu lou ham, imacha sei lou ham koni? Khomi ho chu, amaho chu na. Nungah gollhang jong chu, avah le le, avah thang le le jong chu, kamasang lai tah vang chu, ahung vah thang le le jong chu, um nau le, amaho chu, eikimu mo sah jing. Kimu mo sah jing na. Ahile, iti ni ham hiche nahin tuniu chu 13 May ni chu ham ipi ni ham, ni ijat nahe nom amaho koma hin? 13 May na no. Pastor, laiya ambush kibol ni mama chu hin na. Okay. Pastor, mo ambush ni mama chu hin. Hiche nia, hiche ni mama thilsoh chu hi a. Ahile jan lha a chu in nahung lhung be me ti thu akija in na. 13 jan nahen uva, 14 ni lhum kei a nahen uva, jan khovah kei kit, 15 jong nahen uva, jan a nahung potdoh bep na. Na, kei, lai ta sei phat ni na. Kei hi ajing mama chu kahung kisocha to ahitai. Kei hi ajing mama chu hung thah to ahitai. Oh. Thursday ni chu talou na. Ale, thil ajing mama chu, jing ni lha chu. Gamlanga napuidoh uva chu naloipa toh chu nani ni lhon a chu napui lele jing nalai u na. Kaloipa toh chun kani lhon a chu, kanunga mi khat, kamasanga mi khat na. Kaloipa jong chu, nunga mi khat, masanga mi khat ta chu eihung pui jing u. Nakal che to uva napui to u na. Khosunga pat a chu ichan a gamla ham gamla napui nau chu? Khosung ti ti jong chu hipon na, eikimat na chu. Eikimat hon na chu. Highway pang khat na chu kikal to jing ahin, kikal to na chu akho kho chu ana um kit dan ahin. Achen nau dan jong chu imacha kihe lou ahi chu. Lampi sah khat na chu eikai, eichi kikai to to jing kit na mo ahi. Highway sah khat na chu. Akhona alang uva gamla napuidoh u na. Abana gam, sum hin thot masang uva hi kei hin na. Sum kathum pet na hi kei hin, ka u te, ka inkote kakipol in. Ka upa, ka u le len kakipol in na. Ama chun, hiti, ama koma chu hiti kati tai, milong hon eiman tauve kasei na hile. Ka upa chun, CSO, Naga langa CSO lamkai ho number toh, Assam Rifle ho koma ka number ana pe in na. Cha chu Assam Rifle ho chun negotiate kibol te na chu ka kihou pet uva chu. Sum athum pet uva chun Assam Rifle ho in chu, Assam Rifle ho chun kei hin call ji vin na. Cha chu amaho chu English pao a ga, amaho chu English pao a i ho. English pao a ga donbut ding chu amaho chun ahet chat kit diu, aginmo chat kit diu na. Hi chunga chu khot lhana u ding. Akhot lhana u chu kichang be cheh cheh ding hi cha chun. Ka inkote toh kihou dan ahin, eimi pao ka tho in na. Message langa chun, Assam Rifle ho koma chun WhatsApp message langa khom ka lut in. Location ka share in na, share live location ka share in. Mi ni ka hi hun e, nung mudoh pen ta hi ka tao ahin na, Assam Rifle ho koma chu. Okay. Hiche ka live location ka share na pen chu, delete for everyone bol ta lou a, delete for me, kei a ding bou a mang ding na. Amahon eihung trace thei nalai diu. Hitia khun ka bol in. Hiche ka bol kah chun ahile, mi li lah a upa ni hin, aching thei jeh teni hin, eimudoh hon in. Cha eimudoh hon phat na chun, ipi da location non ham eitin, asen ta be tu kop kin hin, mani chun. Na phone ho na lahpeh lhon am? Phone ho chu eilahpeh ji hon a, aban le sum thum na dinga chu hi phat le minute khat khat ham chu limit eipeh ji uva. Ipi da iti chan phat na sut ham eiti ji uva, eibeh ji uva, lahpeh ji uva na phone chu. Airplane mode a koi gam chal chal peh ji uva. Ahile sum na thot chai chai uva jong chu che tauvin ti nom dih lou a chu gamlanga na puidoh jeng u na. Sum thot chai chai, sum thot pet na jong chu ka loipa toh hin kei hin. Kidalpi dinga hi ka kihoupi pan hon ta chu, ka kihou pan hon ta chu kei ni. Okay. Kidalpi phat phat ta te ka ti hon le, ale, ipi le, la su pai dingin sum chu khatvei thot te ka ti hon na. Ka inkote koma sum, ka inkoten sum 10,000 in thot uvin kei kang a 10,000 in chu chu. Kihin jona ding hi po le, ijat kisulut nang lo ko ta poi ka tin. Ka sum hon do, ka sum jouse chu ka thot chai hon ahile. Sum ka thot jou jou ahin. Gari langa hung thah man a in amaho chun gamla a eipui uvin na. Gamla a eipui uva hi, asah langa eikai tou uva hi gamla a jong chu eipui. Khosung u khat kipal kit nalai. Cha chu mi thum ka masanga mi thum chi na, dong ma chu. Mi thum chi ho chun hostage a na kikoi hon ding ahi nai, olmo hon hin na. Hostage a na kikoi hon ding ahin, na jat chan khompi Kuki ho jong langa kiman u hin phabep amaho toh chun hostage a na kikoi tha ding ahi eiti uvin na. Hicha chu ilung chu ahung nom dom in ahinla. Ka nunga ahung pa chun, ka nung pen a ding pa chun. Ipi ahin sei tam ka koma hi, keini chu, keiho chu Hindi pao a kihou jing u ahin na. Hindi pao mana chu ka kihoupi hin. Amaho chun, ka nunga ding pa chun, ama chun. Tuni hi, na nikho ahi a le. Meichang ijat na kikap le, thi hon pon nate eiti hon na. Hiche ahin sei phat na chun, ka loipa kom hin. Ijam lou le thu dih tu ta poi ka tin, ka kihou hon in keini chu na. Hicha ka kihou hon na chun, ka nunga pa chun, ka nunga, hicha ka kihou hon phat chu, ka nunga pa chu, ka ding jang pan in ka kivat to pin na. Ka kivat to pin ahile, ka nung pen a pa chun, eihin sen in. Chi loi tang, ipi na bol ham ti hin, eihin sen kit in na, Hindi pao hin. Ipi na bol ham na din dan ham ti hin, eihin sen in. Chuphat na chun, athusei chu ka lunga, tijatna khat le, lunghanna khat ahung um doh phat chun na. Ama chu ka khen jing in, ama ka khetna chun alhu in na. Alhu lhu a chu kama ve talou a ka hung jao jing in, ka loipa chu, in jui he, in jui lou ham kin ka he tapoi na. Okay. Hicha ka hung jao na chun, kei chun, ama ka het tu pa chu ka nung kama ve talou a ka hung jao jing. Ka hung jao na hin, Hukin alou i tha bei chu, khojing thim thim tah a i hung le jong chu kihet talou. Hoilai mun hi kihet talou. Chang kei chu ka lu in angatna lang lang chu kahin dal jing tai. Ka lu in ngatna lang lang chu kahin dal a hi. Hun sung khat a, amaho hun sung khat a ka go kha kit na. A hun sung a ka chop lut phat na hi. Tol hi ka mai. Tol hi ka mai a. Song hile, thing hile, ka mai kha kha ta chu ka mai le, um a cha ke mai kha lou le, din na na hun sunga chu ka kichu, ka chu ti kisen tu pia, Hindi pao a hi, thu phalou ja ja hi ka sen na na ka kisen tu pia, ka chu ti chou hun le hin. Amani jong chun, kei chu i don kit hun talou in na, kei chu i don hun talou in. Nepali te hotel lang chu adal hun in, kei, ka het dol, ka tahsan, cha adal hun langa ka tahsan chu i ham. Meithal ka kilah ding hin na. Pistol ka kilah hon ding mo chu ka tahsan a. Ji chu ipi jeh ham tia le. Ka loipa jong chu, ka nung nung chu an jui a le, ka loipa dal diu ahin. Ka loipa chu, tua khonunga thu kijah dan hi se, thu kijah dan hi, ka loipa chu ka nungnung an jui lou ahin na. Ka loipa chu mun chom langa jam ahi. Ka loipa chu mun chom jam, mun chom langa hi jam. Kei jamna langa chu hin, in pui patna lang uva chu meithal kila ahi, adal, meithal chu ahi ka dal, kei sang ahi. Hiche kah chu kei hin chance kahin kipat na, amanin pistol ka kila hon kah chu chance kahin kipat kit na, community hall nunga hi toilet khat um. Hiche toilet chu apu chu cement a kihong a kikha ho, cement a kihong kikha ho ahin na. Hiche toilet pu akihong, akihon pet ta chu, akihong ahi jeh a chu, akisuhchatna ding hi pou le kati na. Hiche toilet pu a chun ka chom lut jing in ahile. Amaho chu, hiche toilet a ka chom lut na chun ei hol le le uvin na. Meithal jong chu ka kila uvin na, tin cha chun ei hol le le uvin. Ale kei hin, ka lal, ka jamna ka lal jeh a chu, ka jamna ka lal jeh a chu ka hai gin chu the thu ta. Hiche chu ka hai gin chu, ka koma hung lhai kit phat uva chu meithal koma hi diu ka ginchat jeh a chu, ka koma hung lhai kit phat uva chu, ka hai gin chu ja khao vin te kati kit na hi. Le, e kola chu, e tui la chu ka phun jing, ka kiphun lut jing e kei le kei. Suhchatna ding hi pou le kati na. Namat nijan mama uva chu nahung, nan khet lhu hon a nahung jamdoh hon tina ahin na. Pung ijat lah ahi tadem, hita nahung escape, nahung jamdoh na chu? Hiche chu kahet khel lou a le, pung chat vang chu kasei thei ding tapon, tu cha chu phone ho kilah jou hitan na. Pung 7 khai. Pung 7, 7:20, 7:30 ho vel ko kasei khel lou le. Okay, okay. 5:30 lah namat uva 7:30 lah chu nahung jamdoh lhon ahin na. Akhuti le live location ho, Assam Rifle ho live location share nabol chu Assam Rifle ho operation hung man am ipi ti am? Chu chu, hichu chu kanga ahi kei chun, le chun ko sunga chu na. Hichu live location ka share chu kei le ina chu pung makhai, pung khat lang, pung khat lhing ding chat lang hilai chu kadalha lou ahi. Kaloipa chu iti tam kihet talou na. Kei chun kaloipa chu iti tam kahet talou. Lai muna chu, hichu live location ka share chu kei le ya lai muna chu le chun ko sunga chu kachate pansat jing, kachate nga jing. Pung makhai, pung khat lang ding chat chu lai chu kanga jing. Sepai ho hung ding ding lou na. Chu, ahi chu kanga chu, sepai ho na hung talou, ale, akium sot na le hin, akium khovah jou ding lou ding chu kakihet tan na. Cha chu, dap kithoh jou kit talou ding hin, akium sot na le chun, akium khovah lut tete a le chun, dap a jou chu kithi kit ding hi phat chun na. Dap a jou kithi kit ding hi phat chun, kei jong kalungthim ahin taona kahin kiman pan in na. Taona kahung kiman, taona kahin kiman in. Cha chun kahung kipat toh in. Kahung kipat toh a, eimatna lang uva kona chun jeep lang kihei lha jep le hin. Alamlen highway chu kijon doh tante ti kinepna chu, ajep langa chu kahung le hin na. Kahung le hin, akhosung u khat chu kakijot kha kit in. Akhosung veng sung uva chun, nupi nungah ati kilungtoh tah in keini hol a chun nakithe thang uvin na. Oho. Hicha, keini hol a hi, akithe thang diu ahi kahet phat a chun kakinunghei kit in. Kalampi u chu ol tah in lungneng tah in kakichat lheh vang chun na. Chat lheh vang chun, akhosung u hol a chun lungneng tah in ol tah in kahin kihol in. Kahung kipatna u, eimat panna u, lampi chu kahin kihol in na. Highway lang chu kahin del in, highway langa chun. Kahung lhai suh le hin, highway a kona hi kahung lhai. Amaho, eiho lang hin kijon le, eiho lang a hin report chin ten eiting tauvinte ti hi kakihet na. Phat a chu amaho lang joh, Kohima lang side joh kale del kit e. Hicha chu kalhaina a chu, vangphat pi a chu Naga, Milong ho chu khatcha um talou, Naga ho chu khatcha um talou. Ahivangin na. Nepali bol te chun, Nepali hote bol te inko chun eina mu uvin. Hiche te Nepali bol inko, Nepali hote bol inko te chun eina report kit uve kasam chu. Oh. Ahile, tua chu nachangsal a Nepali te hotel chu nagale lhailut ahin na. Chuva chu nakisuhkhah na maha ho ipi ipi ho um am, Nepali te chun ipi nati am ti ho asei thou vang. Nga chu kalhailut poi, chu Nepali te na chu lhailut mala na. Highway lang hi kahin le jo suh a na. Oh. Highway lang hi kahin le jo suh a, Milong ho ana um talou. Milong ho umlou phat na chu lungnopna khat um a cha chu kahung lhai. Eiho lang lhai talou a, amaho lang kalhai na, Kohima lang side kalhai. Cha chu Nepali te jo chun, amaho kithopi ma la ei report jo u hi amaho jo chun ka lhai na chu. Nepali te chun Long ho koma jo chun report u na. Report jo ipi u hi amaho jo chun. Ale chilai a pat na chu hoilai a ipi i hoilang na lhun ta? Chilai a pat na chu ka lhai phei kit in, caring center. Caring center kiti signboard kitah na chu ka mu in. Cha chu kei hin government a hi te nan te ka tin lai chu ka hol in na, caring center chu. Okay. Chu ka hol le ka mu lou phat na chu, ka mu lou phat na chu Milong te veng sung mama chu ka toi lut kit hitan. Amaho latrine khat, a inu khat a hi latrine khat kihong in na, kot khat kihong in. Hiche kot na chun ka, hiche latrine kot na chun ka um in, lai chun ka um dan in ahile, Nepali hon report ape phat uva chun, car a chun hung kipo le le, akitha le le, akipo le le in na. Pasal tin chang chu hung kikhom u hitan tin amaho chu. Ka in kiselna ho a jong chu hung u. Chule ka in kom vel ho chu pasal chu kidalha chon te le uva. Chule ka lutna jong chu car a chu eichanpi u ahitai. Oh. Ale, pung jat dan a hoi, chilai a pat na chu hoilai chan ipi ti na jot hinam? Hiche lai a chu, pung amaho hin 12 ho chan hi eihol uvin na. 12 chan na. Apung chan hol ka nei tapon na, 12 ho chan hi eihol le le u, eichan le le u. Chua kona chu, kei hi dinpuma hi ka lut, kot hi ka kitoh dinpuma hi ka lut lhu ji na. Hilai chun dinpuma chun ka lut lhu kova in. Hichea kona chun, jingkah lang pung 3 ahin na. Jingkah lang pung 3 lang ahin, katha la um talou, lhai be ding jong chu kingapcha talou, jam ding jong chu kingapcha talou na. Hichea chun kimatsah kit diu a ngaidam thum ding hi kalunga hung um in ahile na. Kimo jam jam hile bon min eihing hoi talou ding, mi hin kiva hung kijam chu kati kit in chua chun. Kahung kitha gel kit in, chua chu kahung jam in na, kahung doh kit in ahile. Kahung doh kona chu, taona hi kahin mang kit in na. Taona kahin kiman kit in, kahung kit in ahile. Ahung phatpi in, kahung doh a jong chun koiman jong kahung gin jong chu, eija pouvin chule. Kahung doh a chu, jana eihol, amahon eihol uva chu uicha hon ahap chu de du hin na. Uicha hon ahap chu de du hin, kei kahung tou a vang chu uicha khat, kei joh hin uicha chu kamu lou. A uicha chun kei chu eimu hin na. Ama, a uicha kisan jong chun eihap tapoi e, kataona hi, Pathen in eisanpi e katin na. Okay. Chua chun kahung doh in. Uicha jong chun eihap tapon, chua chun kahung doh, kahung lhai doh pei in ahile. Kahung lhai doh pei in ahile, themkhat, amaho lang kho, highway chu kajon kit in, highway lai tah chun kalhai in. Chua chu public carrier khat hung in na. Public carrier chu, call ho ana hin. Chu call teni koma chu nei huhdoh hin tai kahung tao le. Amani hin, amasapen a hin, nang hinkho huhna ding hin, keini hinkho ka risk ngam hon poi ati hin, mi ni hin, na amani chun. Akanga chu kadin a, akotna chu kakikhai jeng hin. Ale hita asei hun toh chun eidalhah got hun ahi, akanga kadin a chu. Atol jeng hun ahitai, atol na hi, akot chu katu tah chah hi atao kit a, katao kit in ahile na. Chua katao kit phat na chun, amani jong chun, hoilai kona nahung ham na. Hoilai kona nahung ham, min nadal lou na, eiti hun in. Hichea chu, kakihinso na teitei dinga koiman eidal poi, mi eimu nalai, koima khang um tapoi katin na, koima khang um poi katin. Hichea chun, ale, achuti le, ati hun in, amani jong chun, asunga chu eitousah ngam hon poi, amani jong chun, akichat hun jeh chun, dashboard, truck dashboard chunga khun na. Chulai a khun, eilupsah tho hun, natou tho a jong le min namu ding ahin, eiti hun in, eilupsah tho hun in. Kalup ma jong chu apon, public carrier apon kikhuna ho a kakisel thung nalai e. Chulai a pat na chu in lang chan nahung tou lhung ham? Hello, kahung a le hin amani koma hi, hoilai chan pha diu ham ta kasei le hin na, eiho lang, Kangpokpi lang eiho lang ban ana um pan kit ta, eiho mi hon ban ana bol kit uvin na. Chua chu Senapati jong chu boi poi ati uvin, Senapati, kikol pa chun Senapati chan chu kajao ding, Senapati chan bou chu kahung ding, kalhun hun ding ahin, Senapati a kona chu nakum ding, nakihinso sona thei nakihol le tai ati uvin na. Chua chun, aphan ipi hile, Senapati chan chu eipu lhung hun a chun. A phone hon ipi hile, na phone hon khat vei ni mansah tei tei hin ta ka thum kit in ahile. Asunga chun cha chun a gari asung hon a light ho cha off in ei ko lut in. Ka inkote ka hin kikol in na phone a chun. Amani phone a chun ka inkote ka hin kikol in hin. Ka inkote koma chun, Senapati a police station ka jot da hei, ale Assam Rifle ho koma ka location ka thah share kit da ham ka tin ka hin kidoh in ahile. Ka inkote chun, Senapati CO pa chu eimi ho ahi nai. Lai chun lut jong le chun boi poi ahin ti phat in ka inkote thah thah chun na. Lai Senapati police station to ei khampi nau jong le kigamlha nalai ahi. Gilkel pet lal pet ta lhaina dinga chu kigamlha nalai ahi na, ahivanga chu. Akol tenin ei chan bou ka kithopi thei un ahi ti phat na chu. Amanin akol tenin, i chan na jo jo, nei po jo, nei po hon na ala na, ma nangni jong. Hichan na jo jo, nei po hon na ka tin, pa thu ka hin sei mani koma chun. Ka hung kum in, mi umlou pet pet na chun kum in ei tin ka hung kum in, abana ka hung le hin. Bazar dunga jong hi mi ana tho pan ahi tai am ho. Ana va le le ahi tai Milong ho ahi. Cha hi kei hin, lukhuh songkhol, lukhuh um khat ka kikhuh, lukhuh um khat ka kivan ahin. Cha lukhuh chu ka kikhuh in. Chu chu, chiang chu chadeh duh nalai ahi, ajan a ka kidina chu. Chu chu ka kikhuh in ka lu a ka kikhuh a, police station chu ka hin lhai, ka hung lhai lut ahin na. Chu police station a chu, ahile gatekeeper pa chu Milong ho mama hi kit ta. Kilut ngam kit talou Milong ho hi jeh chu. Ale, polanga chu CRPF thum um. CRPF ho koma chu kolpa, CRPF ho koma chu. Na phone u khat nei mansah uvin ne, hiti khati ta ka dinmun chu ka kisei in tile. CRPF pa chun, ka phone hi asim jao poi tipi kit in lai hin lut in ma boi ponte ti phat chun. Ama sei dungjui chun ka lut in na. Hoilai ham? Lut in gatekeeper pa koma chu hiti khati ti le. Senapati Police Station. Okay. Police station chan, kenga kahung lhai lhung ahin na. Tua chu, gatekeeper pa koma chun, hiti ka dinmun chu kasei in ahile, ama chun, ei khohsah behseh ahin na, ei dau bol thim se chu nalai in ama chun. Ahivangin, ka inkote toh OC pa kihou tai kan ti phat chun, OC pa thu kan pah phat chun, ei lutsah nani, ama chu ei lutsah in, tui na don dam ei tin, henge, tui beh chu henge na don sah te tin ta ka don, tui ka don jou ahi. Chuchu, Senapati Police Station ka lhun a chu pung 4 makhai ho thei lou lai ahi. 4:25 ho nalai ahi. OC pa na um nam? OC pa chu um lou. Ka inkote chun, ti chu tha tho va na mo ho chu OC pa um lou. Ala chuva na lutna chu koi koma na, koi toh na kimuto, ipi ti ahung hi chal na? Hichea ka lutna chu, hichea ka lutna chu, amaho hin fall in hi pung 7 makhai, pung 6 makhai, pung 7 ho vel a hi fall in abol uvin na. Fall in abol jou jou uva hi, fall in abol jou jou uva hi, eimi police ho khat jong hi ka mu in ol ka sei ho kit mai na ama chu. Ama ka mu chun ka lung hung len dom in. Ka lung hung nom dom in, ama koma, ama toh chu ka din, ama koma chu ka dinmun ho ka seipeh in na. Ka thilto ho ka seipeh in ahile. Ka lung hung nom dom in, acha chu, fall in ahin bol jou jou uva chu report khat tabang statement tabang khat hei jih peh uvin na. Ka min ho, ka information ho chu la uvin. Cha chu, acha mun a, Senapati Police Station mun mama chun, ka loipa dinmun ho chu ka sei in na. Ka loipa jong hi latrine sunga ka kisel a hi meithal hung ging ahi chu. Cha chu kei chun ka loipa chu ka mai tante ka tin. Hichong chu Senapati Police Station a chun ka sei in na. Ahivangin amaho chun, ipi hile, nanga chu sutheng phot ute eiti uvin cha chun, ka thil dalhah ho, thil ho, bike hita ta, chule ka phone hita ta, ka phone hon hita ta, le Aadhaar card, document ima jouse, ima ho jouse chu eijih sah uvin na. Report na chun. FIR tabang a na bol dan tam? FIR jong chu hidih poi ati chu amaho, investigation room a eipui lut uva na, investigating room a hi. Ahile tua thil le lo mang ho, sum GPay a 30,000 lang na thot doh na ho chu FIR na bol tam? Chu chu kibol nai poi tu dia hi FIR chu. Ka hung kile a chun na. Eihin puidoh u, eihin puidoh u, ka hung kile a chun, Kangpokpi Changoubung a kho. Changoubung a khon, Kangpokpi police ho hin statement na pe nom um eiti uvin henge ka tin na. Statement chu pe phat in eiti uvin, statement chu ka hin pen sen, Sapormeina police station a, Sapormeina police station a khon statement kan pen na. FIR chu tu ta din vang kibol nai poi. Ale Senapati Police Station a pat a chu pung ijat don a chu police hon hung tho ham, Assam Rifle hon hung tho ham? Police hon hung tho he pung 8 lhing lou lai. Pung 8 lhing masang ho a hin hung tho tai. Na in chan na hung tho na? In chan lou, Changoubung chan, Changoubung. Changoubung chan na hung tho, Changoubung a pat a ipi tin hung lamlha na le? Changoubung a pat a chu kei chun, sun langa chu nupi khat toh, nupi khat jong hi police station a hung jam lut tha ahi na. Ama toh chun hung tha khom. Eimi nupi mama khat toh hung tha khom. Okay, okay. Changoubung a pat a chu eimi nupi nu chun achapa akikou a, ama chapa, amani gari a chu Sapormeina chan kahung jao. Ahile, na loipa hi hoilang lhang a lha am, chilai pet na, chini jan a na kithe khi hen na chu? Loipa hin ama, loipa hi tuni jingkah a chu hung doh ahin na. Ama chun, ama toh kakisuhto nau a, aseina, athusei, ama seina a chun, ama hi keini in mat nau lang kahin dal in, kei hin, ama chun, amol lang u chu apal dan a, amol a kona chu chom lha a, vadung lang a kona lhai tou he. Hoilai, keng a, Kangpokpi lang an del lhung ham ahilou le, police station ham, Assam Rifle kom a del lhung ham? Ama chun Pune Phesomai a del le he, Pune Phesomai lang a le del kin he ma chun. Eiho lang chu upai um lou jeng ta he. Eiho lang hin del ding chu upai um ta lou. Oh, ala iti hung sohcha hi na ama hi? Ama hi vadung chu aho to pia, vadung a kona chu ama hi, Maram lang ho peh ho ga pha hin na Maram. Police station ama chun asei le Maram police station a chu lut ngam ta lou. Convent, sister ho convent khat a ga lut he ma. Ale hoilang Maram police station a lut ngam lou le hoilai a ipi ti kihin so na o? Sister ho convent a dal lut na na. Sister ho, ama chu Catholic ho hin na ama chu. Sister ho umna chu kihe na hin ama chu chun. Sister ho chu chun akihou uvin. Sister ho chun laiya Pangmol a Catholic Church um hin na. Ama, laiya Father pa number hin kila, Father pa number chu hin ki call lou na. Sister ho koma chu hin ki call sa, na po, ahin ko te ta hung kihou thei he ama chu. Oh, sister ho koma ga jam lut na. Ahile chilai a pat na chu police in ahung tha ham ahilou le ipi ti ham, Assam Rifle in tha ham? Chilai a pat na chu ama chu Assam Rifle ho koma lut he ama chu. Oh. Chua pat na chu Assam Rifle hon ahung tha tina ta chu na. Ahile police hon investigate abol ding ahitan. Ajeh chu nikhat val chi hitan. Na gari ho beh chu na nungmu tauvam, ipi dinmun a um tua hi? Gari hong chu nungmu na ding hong chu kinepna jong um deh tapon na. Ajeh chu thu boi la boi lai hin. Pon eima ei ti chu hiti chan chu ei boipi pon ten na. Ahile na voh nau, na loipa toh nani hon a na voh nau chu maha ipi ipi ho um am, ipi ti ichan gei na bol genthei man uvam? Maha ho chan gei vang chu i va doh hi ve, amaho chong chun alunghan husa na i ga be ji ji ho chu hin na. Maha um ho chan gei vang chu um poi. Nangni chun mol a na pui hon a, na pui hon a chu last upai a chu na kipheng khetpi hon a, chua chu na hung jam doh hon ahin na. Na kikhet sot tho uvam, ichan gei dinmun lhung am chulai a chu? Kikhet sot na thei ding mun jong chu hilou phat na, akho uva chu kidal sot jong le amaho hung pun be de, che diu hi chu hesa hi ja chu na. Aman, ken ka nunga pa kakhet lhuh lhuh a chu ama jong chun, ato to chu ahin khet jeng a jam jeng, ka kithe kha jeng hon. Oh. Umdan hin na puidoh nau hi, akhosung u hi nalai dan chu na, na hung jamdoh nau hi. Ahile hiche na man ho hi NSCN IM dinga na tahsan am, koi ho dinga na tahsan a? Chat vang chu kahe pon na, kei gel a vang hi amaho NSCN IM ho vang chu hi dih pon tin, amaho tah a kisam, amaho thu mong mong a kisa ho na. Abol jing ho hiti, extortion bol jing ho hi himin tin kagel e. Ipi jeh a na mat u ham ti thu ho asei uvam na mat uva chu? Ei kham kham uva chun na. Kukite na thi leu kithi thim be ta vang ipi na bol uva mi na kham kham ham ei ti uvin na. Gari ho mi na mat ham. Kida mi na thi leu kithi thim ta vang ti ho po ei ho uvin. Chulai a chu. Na pat pat jing ham na pat ve ti min na. Hiche nangni na mat pet uva chu Senapati langa jong hi ijat ham khat kiman dan hitam nangho het chana hi. Ana kiman hi dan tai keini vang chun ka he hon pon na chu lang chu. Oh. Umdan hi NSCN IM to jong chun kikhutzopna jong chu guhthim a nei jong nei tho nauvin tin ginchat aba la. Ajeh chu chat dan hi gangster tabanga chat lo hitauvin na. Chuteng le communal issue dan in lengdoh tan. Chulanga Kangpokpi lang boi mana nahon ana kham tang uva tia chu. Kangpokpi jong ahipoi chulanga Kotjim le Kotlin kikah a Kamson faction NSCN IM hon i pastor ho ambush ana bol uva, hichea chu boina hung soh pa chu amahon kholanga Senapati langa, chuteng le Karong a nangnin ana mat kha ho chu hung soh pe ahin. Hia hi boina muna thilsoh hilouvin, mun chom bile a jong hi jat le nam hina kithetna jal a chu nana mat uva hita hin, bol gentheina natoh ahi ti chu, na thusim hon a kona chun hetdoh le mudoh ahin na. Ahile tua hi, mabana hi FIR ho bol ding nati hon am, ipi tin lunggel nanei hon am, nangni nakihou hon am? Keini athengpan a sei ding a chun keini thu mong hi kilahna ding um thapon na. Ka inkote ho nin ipi kahin to amaho, ka inkote ho ngaito dungjuia kicha lou hon dei tai keini. Okay, okay. Ahile nahung vailhun hon a hi CoTU lang ahin Sahilka Kuki Inpi kiti lang ho, KSO kiti lang ho in, thudoh ipi ho nahung bol tho uva, media person koi koi hung am hi kahet thei ding ahi. Media person koima chu um pon na, in kalhun lhun a hi. Insung mite, houbung mite, veng sung, khosung, veng sung ho bou in, in lamto uvin na. Boipina vang, boipi petna vang chun, eiha kithopi nauve. CoTU ho nang. Ka het dinga ka u Janghoulun ho ahin na. Amaho nang nasatah in kithopi uvin, ka u Lelen ahin. Nang namat u hi 13 ni jan a namat lhun a, chuni jan a chu nahung khovah a, ajing a hi 14 ni a hi in nahung lhun dan ahitan na. Naloipa hi date ijat ni a in hung lhung am? Kaloipa hi tuni a hi hung lhung e, tuni a hi hung lhung bep e. 16 ni a hi in hung lhung bep na. Jinei nahi hon tam, gollhang nahi hon ham, nani hon ham, na condition hon hi? Kani hon a gollhang kahi hon nalai. Okay. Jinei kajao hon poi. Apha e, tulai hiche nangni hung sochatna a hi mi tamtah lungthim ahi nahile. Na thusim nasei hon dan hin, naloipa jong achom a leng, nang jong achom a leng, kihinso ding a chom cheh ahi, nakipei jing hon ahitan. Hiche Senapati a isopi ho kiman, kihet, kihen o ho hi, thu ho hi, ahilou le alim le mel mupil jep ho nanei man hon tho am? Senapati nan jotna hi. Imacha kamupil man hon poi. Kamupil man hon poi imacha. Tuhin isopi ho. Senapati a hin pasal mi 14 hi hentang a um nalai hin. Dama um u ham, hoilanga lhun u ham, hoilang ipi ti ham tam ti hi tuchan gei in thuchen imacha het aum naipon, tu ikihoulim chan hin. Hiche jong hi mipi tamtah hi kilungthim jing ahin. Hiche lai jinga nangni nahung sochatna chunga hi mi tamtah hin athisa hung hing kit banga kigel a nakikipapi hon a, chuteng le tua thilsoh umchan hi nangni kamcheng a pat a kingainom jeh a chu kihoulimna iga gon hin tin na. Phat manlu tah neimpehna chunga kipa thu kaga sei in. Achaina ding ahin, ikihoulim khumkhana ding ahin, mipi ga hetlou a khoh seidoh nom cheng khat cheng ni nanei khah le phat hin lau. Seinom cheng khat cheng ni seinom jong chu akigel, lunggel jong kinei thei hin na. Chu, cheng khat cheng ni ga jong chu. Nalungmo jeng jung tho nalai am tua hi? Ilung chu, ka houbung hung kilhun a pat a chu ilunggel vang chu nom mong mong hitan na. Na tha kido dom tam? Tua kido mala, tua joh hi le nat pan e he ka lhai na ho chu. Tua joh hi hung na doh e. Oh, apet ta chu lunggim val, tijat val jeh a jong chu anatna jong kihe thei behseh lou, khonunga hi natna nan hetdoh dan chu na. Apha e, kipa um e. Na lunggel tamtah um ding ahin hijongle, tu dinmun a hi nang jong ipi ti ham traumatic tah a hinkho naman lai phat khat ahi jeh a jong chu seinom sahnom nanei ho nageldoh theilou jong chu hintin. Tu nathilto hun a pat a hi, inam dinmun u hi, hichan gei dinmun ipha tauvin, jat dang ten hiti neibol uve ti ho hi. Tuni hin athahbeh a hi, muntina Kuki chaten hiche video ana ve jouse hin, kitilkhouna inei uva, mabana hi, ipi ti panlah leu hen, inampiu hi, dam le bin a uma, igamsung uva hi lungmong lhamong a, nichen ponsil, neh le chah, ikijon thei uva, Pathen lungmong a ikihou thei diu ham ti pa hi, lunggil tah a, igel uva imano diu hi, tutua dinga hi Kuki ten, angaicha khohpi pen ahitan, hijeh chun, hitobanga isopiu tua hung sohcha teni keu hi ahipon, hentang a um nalai ho hi, alungdamsa kimu diu ham ahilouleh, adam a hung kile diu ham, seithei ahitapon. Hijeh chun hiho ding jong taonan geldoh utin, lungthim um mama jengin, tua hung sohcha teni hinkho thusim tuni ingailhah u jong hi veleu hen. Thi le hin, athi tabang, athisa hung hingdoh tabang ahi lhon tan. Ajam mang lhon a chun nungmu ngeingei leu, adam lhon ding vang chu tahsan um behseh pon. Nanungmu leu ipi nagel am, nakitahsan thou am, ngaidam kithum intin in kihung lhung dante, ihung thah nau inte nati am ipi ti nagel a. Kei chun, chu lunggel jong chu kanei e, toilet na kadin kho a ni jingkah chu itha in la jou talou. Ilunggel la, mojeng jung ta, khu la kihe chen talou, khu la kimu chen talou. Ilungvai ta, chujeh a chu ngaidam hi kithah thum a kimatsah kit uva ngaidam hi kithah thum ding kagel ahin na. Ahivangin second thought hung um in, kijam meimei hile ban, min eihing hoi talou ding, khat jen jen hin kikhen a hung kijam chu kati kit in na. Cha hing hoi ding chu katahsan lou phat in, taona toh kithoa kahung kithah pat kit e. Mi li in gari nana kham uva, nana hoilhah uva, chua pat a chu, achung lhon a demand nung abol uva, chuteng le sum demand keu hitalouvin, khutlhana jong anei uva, nahung man hun phat na, najam cheh hun phat na chu, mi li seh seh talouvin, aphu apheng a numei pasal a kithu uva nahol u dan ahitai na. Chuchu hile chun, ipi ti ham Kuki kiti chu kigalmi mu mong mong a, mitkheu gal hol a ikihol tabang tah in min umdoh tan, vo jong nat um kasah lheh jengin, thil khoh tah khat jong ahi. Ajeh chun ithilto ho hi, tulai thilto ho hi gimnei in, janmang din jong dei um pon kihilna a, tamtah lesson a ilah diu pa hi tuni hiche interview talk show inei nauva kona hi, ikitilkhouna pipen diu deisah ahin. Tuni in houlimpiu, isopipau, Mangjalen Haokip ahin, chule aloipa Milong ho khut a pat a, athi tabanga hung sochatna chunga mi jousen ikipapi diu jong katahsan in, amanin jong tule maban a hin tahsa dam a Pathen in ahin hinghoi hunna chunga hin, Pathen lenggam a ding le inampi a dinga nasatah a pan hung lah hun ding jong tipna iga nei nom uvin. Achaina pen a dinga hin mi jousen ahet nom ding khat hi, Len, nangho ucha lah a, ijat channa nahi ham, nanu napa min ipi ham themkhat introduce nangho family hin nei ti mo. Keiho hi, total a hi ucha nga kahiuvin na, pasal thum, numei ni kahiuvin. Kei hi numei lah le pasal lah dinga alai pen kahi. Kanoiya pasal khat le numei khat aumin, kachunga numei khat le pasal ma khat mama hi aum kit in. Tutu dinmun a hi kapa um talou hin kanu bouseh toh kei, ka u le kanaonu la um talou, ajinei doh ta. Tutu dinmun a hi keiho ucha thum pasal thei se toh hin kanu hi kaum u hi, kamounu toh. Okay, okay. Lekha simna lai nahi lhon ham naloipa toh nangni hi? Kei hin lekha simna lai kahi, BA fourth semester exam kabol ding ahi tu chunga. Hoilai nakai ham? Damdei College a. Okay, okay. Naloipa la? Kaloipa hin le, insung genthei a asat jeh in lekha sim ajom tapoi ama hin. Okay, okay, okay. Kipa um e, detail chan in tuni hin tu chunga natohse tuna lhon, ikihoulimna hichan hitan tin, ave jousen jong ihetthem tah diu katahsan in, hiche kihoulimna lunggil tah a hin ve a hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tuni a dinga ikihoulimnau hichan hitan tin, mabana jong hin tu chunga hung sohcha ho, phat sot tahpi, phat chomkhat pi, ukeng ne hon custody a ahen a, jan hi nikho a, jan hi jingkah lang, jingkah matah a, Kuki Inpi in jingkah nidan nga ana tippi dungjuiya, hiche timing hom ding ngeiya ukeng ne hon ahin lhadohpi ho, vakonin jong athilto thusim ho ngaithei chan jong abanban a ihin ngai diu hintin, tuni a dinga ikihoulimnau hichan hitan tin, ahin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tahsa damsel chan video thah kipa thanom tah in ana kilamto kit tau hite. Kakipah e.